lakhai hini Dolamara dak Bapuram Tokbi arong anpar sitame Lokhimon adovanpi angkang arlo si neli dolo. Lasi non apor kopi apotsi neli lapuson Langthe-o angbong sitame neli vang nangkok ma lapen nanglitum aphan kopi apotsi lapuson non apor la Langthe-o ahut nanglitum aphan paklang nangkok ma pulo putangte ladak patuve apor pini abangke niphai 19 arni lo, la July chiklo, patuve apor pen jo pangthang arve keham hepin, jo pangthang arve kejang lapen pini arlosoni arve kejang chimin mepin pen ajoksi non apor lang kethe parpiklo jo. Lasi la non apor ladak an abangke hidi saide lang, aphrang dak lo an abangke hidi saide lo, dak lo ta me sok ke-e tang saide lo lapen halapu abangke Katu Rongpharpi Girl Hostel lo, halapu abangke sitame non apor lang kethepik pen ajoksi hala Girl Hostel alo an sitame lang asap sap, mane penang an abangke lang inglum longlo haladak pen sitame lapen non apor ladak an sitame halapu langroi ajo an sitame non abangke lang nangkethe pen ajok penang an ladak sok kacho-e tang, kheti bati choklem tang adimong an sitame adhe ke lang keponpi, adhe ke lang kethe pen ajok hala sok e tang tame sok kethangnopi lapen hadak hala hidi ali kechoteng jo an tame lang keponpi lapuson ke arat atum ladak jasemet farmer atum sitame penang an ladak akanahok pon itum thekpon longlo lapen lason thaksi ladak along an sitame sok ke-e tang ajo saide lo sitame non apor lang kethe parpik pen ajok ladak along an sitame ekdom lang the parpik pen ajok ladak along an sitame kheti bati kacho-e kachosomvek asok an sitame pon lapen ajok ladak penang an atum abangke kanahok thekpon longlo lapen halapu nangtum theklongji halaso hala abangke la Lokhimon Ashram along nangkelut adon duri along lo, haladak sitame non lang dopiklo hadak along an sitame lapen haladak la neli nangpaklangpon, dak pen char pen paklangpon thekthedetlo, haladak sitame non hala nangli theklongji hala bike pasangkok dei. Hala la bike pasangkok ta kopi apotsi lang bike pasangkok ma pulo tangte haladak sitame la lang nangkethe la tovar along an sitame nangbarlaplo. Pen ajok ada bike atum sitame kepaparji aphan alangtum tame akesung keboi dokoklo. Lasi non apor dak lang thepik. Nang iktha nanglitum. Sitame jo non pu sitame dak nanglitum havar along abangke kopuson sitame dak nanglitum along abangke lang kehamji lapu kalilang ladak non abangke lang tame nangbat bom asonsi nelitum thekpon longlang lapen non amat arve kejang sitame asap sap arve ke lake ham hepin lang. Haladak inut banghini arat atum doji. Neli halatum pen son sonni alam chingkiponji aphan non neli pate bokponpo. Theklonglo ke ji ding nangtum. Flood affected atum. Kalang ma. Doi balo. Dak along tangte sok e tang saide lo ma? Sok e tang saise lo, ladak along ke inglum thip jonglo. Pini ta ke-eji pu, dora phli na lo ke-eji pu. Chili chington laplo. Keto dak pen la chili kachiroi loklo dak. Palong thomlo ne dak pen ha ladak Mendu along pen van. Ako ladak Inglong, Inglong ka ko non nangkanglum thulo, ko ma dak pen keroi thu banghini ni ne sopi pen keroi pon ha, non so-arlo asong ahem an kepon ni. Oh. De la, lang ke non ke nangkeham lo ma, mate nangkethe lok lang? Kethe bom lang. Kalang. Ni kethe bom lang sar ke hai. Oh. Ante non la electric post ta inglum-et lo ke jo. Mo pen inglum le ma? Inglum le mo pen ke. Nang. Oh. Ante la lang inglum aplo te nanglitum asok ke koson pon te? Sok ke mesenji. Sok abang mesenji. Ako arni isi bak le dop te thulut po. Thulut po di. Arni ni. Nangli puji abang la ningve masi alang nang sankrek nangpo. Sankrek nangpo. Oh. Arni isi bak le do te ako asok thuthu-et po. Thuthu-et po. Ke-e tang, ke-e tang dolo. Nangli ke ilap lo ma lo dak along ke jon te? Ilap lo. Oh. Ante la, ante koson lo la, girl hostel lo ta lang pulo ma lo? Dak ke non ma arve lang cholang lude la. Lang di. Oh, pai lo te. Hala, hau laso ahem ke kanglum lo. Kolo? Terang hem. Hala abang komat hem lo ho ante? Hala ke mistri Terang hem. Oh, mistri Terang hem ke kanglum lo hala ke. Kanglum lo. Abang chitrek lo bon. Kalang di. Baisat van lap di. Oh, la laso ahem ke kanglum lo. Non 15-20 minute lote lang prai ke kalang lo. Avelo kanglum lo. Laso ateng le lang nangthe bom lang pate hedi. Oh, la PWD karbhar asap le ju. Avelo ke nangtheklong de lo ke. Ja. Amang ho le. Oh, pon dai ho. Ai, dong. Lang, lang, tum sai dilo. Oh.